Nyob zoo na, hnub no kuv cov nyim ntxawm thiab kuv cov muam thiab peb yuav mus noj ntses ib hnub si os cov phooj ywg. Peb pais noj ntses puag nram nej naj hooj na. Es hnub no peb pais na. Noj ntses ua si na, tsam no twb 10 moos. Nyob zoo na, hnub no kuv tus phauj thiab peb pais noj ntses na. Hnub no peb pais noj ntses na, nrog cov tis nyab thiab cuam cov nus pais noj ntses na. Lub neej lub tsav laus li no mas hnub no npaj no. Sawv daws caum peb mus noj ntses na, peb pais noj ntses lom zem kawg na. Kuv tus phauj no tsis tau muaj txiv na, leej twg txaus siab los rov qab mus dua na. Muaj kawg lawm na, tab sis mas yus tus txiv tsis yuav yus xwb na. Tus txiv yus ib tug ces nws tsis yuav yus na, ces yus los nyob yus li no. Tseem niaj hnub nrhiav tab sis tsis muaj tus es txaus siab rau yus ces yus tseem tsis tau yuav na. Qhib rooj vag lawm, qhib rooj vag li qhib rooj vag na. Peb pais qhov no rau nram no ces nqis hav nqis hav nqis hav nqis hav nqis hav nqis hav lub ntws puag nram hav dej xwb na. Qhov no ces lub ntsis puag nram hav dej qhov no. No ces nqes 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 no puag hauv xwb. Ces lub ntsis puag hav dej na. Ces ntxhab tiag ntshai tiag. Peb cov pas no ib lom no, twb tsis txaus, tsheej tsuag da ntab xyoo xav mas nqa ib tsuag no pas peb. Peb tuaj txog na, peb tuaj txog peb yuav los daws moo os. Niam ua tau lwm kawg niam ua. Ua koj mas tuaj tib nyiam tau koj mas, yog tuaj sawv zaum yus tau yuav koj tas li os. Peb daws moo na, daws moo peb tus cuab ntses na. Yus twb muaj tuag tuag li cia qab tuaj yees tau xwb ne. Tiag, tiag coj los rau kev kuv. Peb tuaj txog ces peb daws moo no na. Rov kwv thiab lawv pais txhom ntses tag ces peb cov niam ntxawm thiab niam hlob peb muab cov zaub txhwb thiab cov zaub tsaug na. Koj tau kuv nyuam qhuav yuav no mog. Ua, qhov koj kuv phav tias ho. Peb muab tsaug ces peb yuav noj mov, ib pliag ces peb yuav noj mov ces peb muab cov no coj los ci xyaw cov hab ntses peb coj noj na. Muab cov zaub pob thiab muab cov dos thiab cov zaub txhwb thiab muab tsaug tag ces ib pliag cov kwv lawv pais txhom hab ntses tso peb yuav coj los muab phais, peb yuav muab coj los ci rau peb noj. Zaub txhwb no mas ntxim qab kawg kiag na, mos mos zoo nkauj tam sim no, zaub txhwb toj siab na. Cov no zaub txhwb toj siab na cov no na. Plaub leeg ces mus txhom ces lawv qhov nej pom na. Tib co pas kheej thiab ntxim qab xwb na. Muab nyiaj xwb na. Cov pas ko ntev zog. Ib tshais. Nyob zoo na, ib tsoom phooj ywg thiab kuv ib co viv ncaus, hnub no peb noj peb caug tag xiab 13 hnub no na, es peb xaus pob tag ces peb cov niam ntxawm thiab cov phauj thiab cov niam hlob thiab peb tuaj noj ntses ua ib zaug ua ke na, tsam peb yuav mus ua liaj ua teb ces peb tsis tuaj noj ntses ua ke na, peb sib yaum tuaj noj ntses hnub no na. Peb tuaj noj ntses ntawm peb tus dej Naj Hooj os. Tsam no ces cov txiv neej mus txhom ntses los txog na. Plaub leeg xwb, peb yim leej poj niam nkaus, peb ci lab yog peb tshais, tshuav yog ob tshais, peb nyuam qhuav rov qab ci ntxiv na. Tsam no ces cov me nyuam ntses pam mooj ces peb tsis muab suav na, peb cia muab ci no xwb na. Cov me nyuam ntses pam mooj na. Cov me nyuam ntses pam mooj na. Tsam no ces peb noj twb tsis tau tag na. Muaj koj tsis mas cov ntses yuag li kuv yog. Tsis muaj thaj noj li, nws yam pob zeb xab phaub ces nws tsag tsis tau li. Nws tsis muaj tshav ntuj kub kom muaj tej tso. Nws yog nyob cov dej txias txias ces. Xyoo no kiag tuaj noj ntses no. Tsam no ces peb noj tag na. Peb noj tag os, tab sis cov txiv neej thiab cov niam ntxawm thiab cov pog cov phauj lawv tsau tag li no, tab sis cov ntses tseem tshuav li qhov nej pom na. Tsam no ces peb noj tag nrho no li qhov nej pom no na, tab sis tseem tshuav tej no thiab. Tshuav li plaub tsib tug pom peb no noj tsis tau tag no, ces yeej tsis muaj neeg kam noj li na. Yeej tsis muaj neeg kam noj li na. Tsam no na, ces tej me me ua dau dig ces ntshe khaws noj ua si xwb na. Ces peb noj tag ces peb pais tsev xwb os. Peb tuaj txog 1 moos, 11 moos na, ces 1 moos na. Peb tuaj txog 10 moos tawm, 11 moos tshuav ces peb tuaj tam sim no twb yog 3 moos na, ces peb noj tag ces peb los mus tsev xwb na. Tsam no ces peb noj su tag ces peb los mus tsev na, cov phooj ywg thiab cov viv ncaus. Mam sib ntsib dua rau lwm ziaj lwm nyiaj lwm zaus na. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaus es peb los mus tsev os. Peb tuaj noj ntses kiag xwb na. Peb txhom kiag yog plaub lub pas hov ces peb txhom lawm tab tsam yog plaub lub thiab ntawd ces peb muab ci noj ces peb noj tooj thiab ces peb los pem tsev xwb na. Peb noj su tag ces sib ntsib dua, sib ntsib dua rau hnub tshiab na. Tig tsis yog tig li ko, sab koj nyob sab hauv ho. Txoj kev ces pem qhov no, puag pem lub laj roob no nto plaws puag pem lub roob siab no na. Tshuav plab tiag tiag, tsoom phooj ywg na, tuaj noj ntses tus dej no mas tshuav plab xwb xwb na. Tus dej ces tuaj ces ib ntsis tsis laib noj na, yog laib noj xwb na. Ces peb sib ntsib no xwb os. Peb sib ntsib no na, lwm zaus peb mam li rov qab sib ntsib dua na. Ua ntawd mas nyias mus nyias na, nej mus tod na. Yog sib ntsib dua ces nej mus tod, peb mus pem os. Sib ntsib dua tsoom phooj ywg, peb noj ntses tag peb los mus tsev os.